Iti tunggal pitik ti puso, adda gur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya, ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Ammok a nabannogkan a magmagna, Amelia. Kabaelam kadi pay? Amangan no agbabawikan? Kasla imbagam metten nga agbabawiak nga inayatka, Fernando. Piliaka talaga. Amangan no kasta nga agpayso. Nagseryosokan a nangibaga? Naimatangam no kasano ti kinanumomi. Naulimek ti lugarmi. Malaksid laeng iti uni dagiti tumatayab. Awan sabali a mangngegmo. Awan pulos panagbabawik a simmurot kenka, Fernando. Idi pay laeng a kiniddawko kenka nga ipasiarnak ditoy lugaryo. Kas makitam, kasabaan ken kamaisan dagiti maadi-adi a katurturodan a nalabsanta, agingga a nakadanonta ditoy purokmi. Dagita ti pagtataedan ti pagbibiagmi. Kasta ti kinanumo ti biagmi ditoy. Inayatko ti sibubukel a kinataom, Fernando. Uray kasano ti kinakurapaymo, saan a dayta ti tubeng tapno ayatenka. Makapabussog iti puso dagiti mangmangngegko kenka, Amelia. Ulitek ti saludsodko itay. Kabaelam kadi pay ti magna? Saanko a sungbatan dayta a saludsodmo. Itay pay nga ur-urayek nga ipatuldom ti balayyo. Dinamagko no kabaelam pay ti magna, a. Ania, sumang-atta pay iti dayta a turod sakbay a makagtengta idiay balay. Mabalin nga iti daytoy a gundaway, nakadanonen da Fernando ken Amelia. Nagadu nga agar-arem iti anakko. Pasigda amin a professional. Naruam iti biag ditoy siudad. Kalpasanna, nakiayan-ayat iti taga-Lengleng. Kitam man laeng ti maaramidan ti ayat a kunada. Ngem, saanto ngata nga agbabawi? Naglamis ti danumyo. Sa pay laeng naglamiis ti panawen. Ay na, urayak la agkutimarmel. Ay. Nalamiis ngamin ti pul-oy ti angin ditoy tapaw ti turod. Nagadu gayam amuyong iti aglawlaw ti balayyo. Nagadu ti bungada. Makapangpanganak iti prutas. Aginanaka pay. Uray inton mumalemen nga agpurosta iti prutas. Nagimeng ngata ti maturog ditoy, ania? Ay, wen gayam, ania ti awag iti daydiay natayag a bantay? Ay, dayta ti bantay bunton. No makatapawka iti dayta a bantay, matannawagan ti sibubukel nga ilimi. Ngem, kasla adayo dayta a bantay? Talaga nga adayo. Oh, no kayatmo ti makainanay ti usto, sumrekka dita kuarto. Amelia! Fernando! Simmangpetkayo gayamen. Sinukonko ni Amelia ditoy balayyo, Nana Carmelita. Isublik met laeng kadakayo a sibubukel. Kasla im-imaginek pay laeng idiay lugaryo, Fernando. No mabalin, agsublita met laeng idiay. Ha? Ania? Nakaragragsakak kabayatan ti kaaddak idiay, Mamang. Kaduak ti ay-ayatek a lalaki. Este, saanakon a makapagbayag. Agsubliak met laeng idiay lugarmi. Adu ti napanawak a trabaho idiay. Madamdamanton. Nabannogta a nagbiahe. Wen met ngamin. Gapu ta sinangailim a nasayaat ti anakko, dakkel a pagyamanak dayta kenka. Amelia, mangisaganaka man pay laeng iti merienda. Kabayatan iti panagsarsaritami pay laeng. Lalaingem ti agistoria, Mamang. Saan unay a maun-uni ni Fernando. Manipud itay nakapanaw ni Fernando, saanka a matagtagari. Saanyo kadi a madlaw a nalidayak, Mamang? Mailiwak unay ken ni Fernando. Ket no kapampanawna laeng, Amelia? Talaga kadi nga ay-ayatem? Saanen nga agbaliw ti panunotmo? Ti puso ken panunotko ti mangibagbaga, Mamang. Ay-ayatek unay ni Fernando. Diak kabaelan ti maiyadayo kenkuana. Patpatgendak nga anakyo, saan kadi, Mamang? Ket tarigagayyo ti pakaragsakak. Ala, ala, ala. Mamatiakon a talaga nga ay-ayatem ni Fernando. Wen, Mamang. Awan kaasping ti panagayatko ken ni Fernando. Oh, ay-ayatenka unay, Fernando. Mail-iliwak kenka. Sika la ti kanayonko a pinampanunot. Amelia, ammok a kinasaritanaka ni mamangmo apaman a nakapanawak. Apay a ni Mamang ti panunotem? Saannak kadi nga ay-ayaten? Ay-ayatenka unay. Aw, kuan gayam, nakapagtubon dagiti mais nga immulatayo idi. Ket dagiti binukkualtayo a subbual ti saba, nakaungarda metten iti nakayakaranda. Ket nalagipka. Nalagipnak laeng? Saannak a kailiw? Kailiwka unay. Isu ngarud nga inarakopka a dagus itay. No mabalin la koma, saankan a mayadayo iti imatangko. Agpadata gayam iti marikrikna. Ti ammok, gapu ta naam-ammonak a pilia, impagarupmo a parparawpaw laeng ti panagayatko kenka. Nakagasgasatak la unay, Amelia. Ta iti laksid ti kinanumok, saan nga isu ti tubeng iti panagayatmo kaniak. Oh, apay a saankayo a matimtimek, Mamang? Ur-urayen ni Fernando ti yaannugotyo iti panagkasarmi. Ninamnamak daytoy a pagtungpalan ti ayan-ayatyo. Ngem kayatko a damagen kadakayo. Kapkapnekanyo kadi met laeng ti pangngeddengyo? Nakapagtulagkamin a naimbag, Mamang. Ni Fernando ti kayatko a sumungbat. Ay-ayatek unay ni Amelia, Nana. Uray nanumoak laeng, aramidek ti amin a kabaelak a mangbiag kenkuana. Agbinnuligkami iti rigat ken nam-ay. Fernando, kakaisuna a babai nga anakko ni Amelia. Dungdungngoen unay dagiti tallo a lallaki a kakabsatna. Pasigkami met a lallaki nga agkakabsat, Nana. Adda kabsatmi a babai, buridek. Ngem nasapa a pimmusay. Nakitak dagiti ladawan ni Amelia. Ket adda pagkakaingasanda iti kabsatmi. Nakitak ti ladawan ti babai a kabsat ni Fernando, Mamang. Talaga nga agkakaingaskami. Bueno, dakayo ti makaammo. Laglagipenyo, nasagradoan ti matrimonio iti panagkasaryo. Ket salimetmetanyo koma dayta. Sumagmamano pay nga aldaw ti palabsen. Agkasarkaminton ken ni Amelia. Nakaragragsak ni Amelia idi pinasiarko idiay siudad. Nakasaganan ti amin. Ngem pampanunotek no kasano a maipaayko ti nakairuamanna a biag, kasta met ni mamangna. Saan pay a nakita ti inana ti lugarmi iti simbaan dita baba ti pagkasaranmi. Anianto laengen ti makunana? Nakaragragsakak la unay, Fernando. Naan-anayen nga agasawata. Nakaragragsakak la unay. Nakaragragsakak met, Amelia. Kablaawankayo iti naragsak a panagkasaryo, anakko. Sapay la koma ta naragsak ti panagdennayo. Agyamankami, Mamang. Oh, nakasaganan ti mangritrato kadatayo. Agplastarkayon. Kas makitayo, Mamang, iti arubayan ti simbaan ti nakaidasaran dagiti taraon. Nadlawko ti ayat dagiti kalugaranyo. Natunoskayo, ket naragsakkayo. Dayta ti mabalinko nga ipagpannakkel ditoy lugarmi, Mamang. Nakitadakayo ken ni Fernando a nagturong ditoy kamuyongan. Kinisiimannak a surotenkayo. Nakasaganan dagiti iyawidyo iti panagsubliyo idiay siudad, Mamang. Nagturongak ditoy, ta no mabalin, diak kayat a mangngeg ti asawam ti ibagak kenka. Diak kayat a masair ti riknana. Maawatak ti kayatyo a sawen, Mamang. Nalengleng daytoy a lugar. Naimatanganyo no kasano ti kinanumo ti panagbiag ditoy. Amelia, kasano a kabaelam ti agbiag iti kastoy a lugar? Ibturak amin a rigat, Mamang. Gapu iti panagayatko iti asawak, saankayo koma nga agduadua. Diyo panunoten a nagbiddutak. Nalpasen ti kallaysayo ken ni Fernando. Ket dika agdanag, anakko. Saandaka a baybay-an kadagiti kakabsatmo. Dagiti dadakkelyo ken dagiti kakabsatmo laeng ti nadanonak nga agmulmula iti mais. Napanak nangala iti sidaen. Naimbag ta nakasang-atka ditoy pagmulmulaan iti mais ken mani. Ne, madlawen ti tianmo. Kinabaelak pay laeng met. Ngem amangan no ania ti mapasamak iti sikogmo. Manangaasi ni Apo Dios. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka, Amelia. Amangan no adda masao ni Mamang ken dagiti kakabsatmo kaniak. Saanka a madanagan, Fernando. Diak baybay-an ti bagik. Ne, nasaniitet ni darang ti init. Umayka. Agawid metten da Tatang inton madamdama. Inton malemen a maituloy daytoy. Ay na, ay na, ay na. Naglungpod daytoy apok. Ay na, naimbag man ta napanunotmo a ditoy siudad ti nagpasngayam, Amelia. Ket nairana met a sinarungkarannaka ni Fernando. Ket isu ti nangitaray kenka ditoy ospital. Natungpal met laeng ti arapaapko a babai koma ti umuna nga anakmi ken ni Fernando, Mamang. Kastoyka latta idi sika ti maladaka. Ket ania gayam ti planoyo nga agassawa? Inton makaruarak ditoy ospital, Mamang, agawidto ni Fernando. Ket inton adda makabulan ni baby, surotek met laeng ti asawak. Amelia, adda koma kiddawek kenka, anakko. Inton addan maysa a tawen ti anakyo, kayatko nga agnaedkayo koma iti sidongmi iti kakabsatmo. Apay a sinurotnak ditoy kasabaan, Amelia? Di met maul-ulawka. Simmayaat metten ti riknak. Ania dayta ig-igamam? Nagluposan ti uleg. Dakkel la ketdi nga uleg daytoy. Narigatan la ketdi a naglupos. Ta imputipotna ngata ti bagina kadagiti nadumaduma a pinuon ti saba. Ngem madlawko, babassiten ti sinapadda. Ken nasamek unayen. Masapul a mayakar dagiti dumakkelan a subbual. Fernando, masikogak manen. Daytoyen ti maikadua nga anakta. Kumusta ngatan ni Christina? Mailiwak iti inauna nga anakta. Ammok met ketdi nga adda iti natalged a kasasaad. Adda koma ibagak kadakayo, Lola. Uray ta bakasion inton bigat, iliwek koma da Papang ken Mamang. Ay da, nabayag nga agpayso a saanda a simmarungkar dagiti dadakkelmo. Makumikomda ngata iti bangkag. Uray ni Mamangmo la koma met ti sumarungkar. Tultulonganna ngata ni Papang, Lola, sa asikasuenna dagiti kakabsatko. Ay, uray dagiti dua a kakabsatmo, kailiwdaka la ketdi ania. Sika la ngamin ti nayadayo kadakuada. Ay, palubosandak kadi, Lola? Agsubliak met la a dagus. Awan met la ti serbina no apagsublika, apok. Sapaemto ti agbiahe tapno saanka a mapudotan iti dalan. Uray inton tengngan rabii koma nga agbiaheak tapno apag-isunto nga agsapa inton makadanonak idiay. Aldaw ti tienda idiay ili ket adda sumrek a lugan idiay. Ay, wen nga agpayso, Christina. Ngem, kabaelam kadi ti agmaymaysa, apok? Kabaelak, Lola. Saanak met ngata a mayaw-awan. Dimi namnamaen nga agbakasionka. Pasensiakan a no saandaka a nasarungkaran. Makumikomkami ngamin unay iti bangkag. Mailiwak unay kadakayo, Mamang. Ni Papang ken dagiti kakabsatko? Addada idiay bangkag. Uray dagiti kakabsatko, addada idiay? Naggagetdan? Tumulongakto man met inton malem. Anak, apag-isu a makasalogak iti turod, itay makitak a dumsaag iti jeep a simrek iti lugartayo. Inkuyogmo koma ni Lolam a. Kayatna koma ti sumurot, ta mailiw kano kadagiti kakabsatko. Nairana met nga adda papananda ken ni Uncle. Ay na, balasa nga talagan ti anakko. Kasla kaano laeng daydi? Ay, kasla saan ngarud a mapupuotan ti panaglabas ti aldaw. Tumaengdataon. Ay, Papang, Mamang, uray mabayag pay, adda koma kiddawek kadakayo. Kayatko koma a dar-ayanyonto ti panagturposko. Ket wen a, anakko. Umaykaminto kadagiti kakabsatmo. Sumurotto pay da lolam ken dagiti ulitegmo. Apay a saanka pay a maturog? Adalem unayen ti rabii. Maikawaka man ngatan iti kaawanen ni Christina. Naruamakon iti pannakayadayo ni Christina iti dennata, Fernando. Ad-adda a dimmakkel iti sidong ni Mamang. Ania ngarud ti pampanunotem? Kasla kaano laeng ti panagam-ammota babaen iti panagsinsinnuratta, nagtungpal iti panagasawata. Ket ita, bumalasangan ni Christina. Uray dagiti kakabsatna, bumalasangda metten. Isuna laeng ta kayumanggida. Saan a kas ken ni Christina a napudaw. Ngem agpapadada a napintas. Immalada kaniak. Wen, ala, maturogta ngaruden. Bareng addan danum iti talon. Lumakayen dagiti bunubon. Oh, kablaawanka iti panagturposmo, anakko. Maipagpannakkelka la unay. Isagutko kadakayo dagiti pammadayaw a nagun-odko iti daytoy a panagturposko. Ngem, apay nga agluluakayo, Mamang? Ay, makaluaak iti ragsak, balasangko. Kasla saan a mauray daytoy a gundaway. Ala, bumabatayon ditoy entablado. Agur-uray da lolam ken dagiti kakabsatmo dita baba. Ayabantayo ida, Mamang. Kayatkayo a makapicture amin. Uray ni Lola ken dagiti uncle-ko. Mabiit la ngarud ta ayabak ida. Ngem ni, agturongda met gayamen ditoy. Nasipngetanakon iti panagawidko. Awanen ti pagluganak. Kapilitan a magmagnaak. Bareng addanto met la maurayko. Amangan no madanaganan a mangur-uray kaniak ni Lola. Ading, mabiit laeng. Kasano daytoy? Saanka nga agbuteng? Nasayaatak a tao. Siak ni Rading. Ha? Nakitaka a magmagna, isu a kinamakamka. Amangan no maranaam dagiti barrairong ti panagpampanunotna. Rumbeng kadi nga agtalekak iti daytoy a lalaki. Ita laeng a makitak. Nalabit nga adda panagduaduam kaniak. Saanka a mababalaw. Agsubliak idiay Baguio, inton sumaruno nga aldaw. Maysaak a kadete. Ay, soldadoka gayam? Agsoldadoak pay laeng. Sumurotka kaniak. Adda ti luganko iti groseria iti asideg ti tiendaan. Kaduak dagiti dadakkelko. Kalpasan a maitulnogko ida, sika met ti itulnogko idiay balayyo. Ay, kababain man. Amangan no awanen ti maluganam. Itulnogka laengen. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kunak la ketdi no anian ti napasamak kenka, apok. Sa pay nairana met ngarud nga awan ni uncle-mo. Nakapanunotsan a mangasawa. Di nasayaat no kasta, Lola. Ay, wen gayam, Lola. Ni Rading. No saannak nga intulnog, amangan no saanak pay a nakasangpet. Naimbag a rabiiyo. Kumustakayo? Ay, nasayaat met, apok. Agyamanak iti anusmo a nangitulod iti apokok. Nakitak ngamin a magmagna, isu a kinamakamko. Numona ta daydiay a kalsada ti nagnaanna, ayuyang dagiti barrairo. Ay ket, agyamanak manen iti kinasayaatmo, apok. Oh, nangankayo kadin? Saan pay, Lola. Mabisinak ngaruden. Rading, makipangrabiikan kadakami. Ah? Agyamanak laengen. O sige, saanakon nga agbayag pay. Malagipko ni Christina. Talaga a kaykayatna ti makipagnaed ken ni Mama. Mabalinna koma met ti agadal iti kolehio dita kabisera, iti kabangibang a probinsia. Asideg nga agpayso daydiay nga unibersidad ditoy. Ngem narigat ti lugan a sumrek ken rummuar ditoy. Dayta la nga agpayso. Ania itayen ti arapaap ni Christine? Accountancy met diay al-alaenna a kurso. Amangan no ageksamento tapno agbalin a certified public accountant. Di, addanton anakta nga accountant. Bareng matungpalna dayta nga arapaapna, a. Ay, wen gayam, sarungkarakto ida ken ni Mamang inton maminsan a bigat. Sige. Pambaram ti mangted iti abastona. Ken adda pay panawenko inton bigat a mangisagana iti itugotmo. Saba, ken dadduma pay a prutas. Idi laeng rabii a nagam-ammokayo ken ni Rading. Ngem nasingeden ti panagsarsaritayo. Mannakigayyem ngamin ni Rading, Lola. Nalaing nga agistorya. Nasingpet. Amangan no ania ti pagtungpalan ti kinasingetyo. Sabagay, diak mababalaw no agayat kenka. Ta napintas ken masiribka. Kayatna met la ngata ti makigayyem, Lola. Ken awan pay iti panunotko iti dayta a banag. Agturposak pay. Wen a, nasaysayaat a makapagturposka pay. Dakkel ti sakripisio dagiti dadakkelmo. Ket uray nakipagnaedka kadakami ken ni angkelmo, dagiti dadakkelmo ti agsaksakripisio para iti panagadalmo. Agyamanak ta sinarungkarandak, Mamang. Mailiwakon kadakayo. Kaduayo koma da Papang ken dagiti kakabsatko. Ay na, kinaykayat met dagiti kakabsatmo ti tumulong iti bangkag. Talaga a nagagetda. Inton agadalda iti kolehio, umayda kadi met ditoy siudad, Mamang? Dayta ti saanko nga ammo. Agturposton iti high school ni Annabel. Sumarunonto met ni Isabel. Ay na, nagsisingpetdan. Uray agpapadada pay a babbai. Kayat koma met ni Fernando nga adda mangtawid iti apelyidona. Ngem, ania ngarud ti mabalin? Ngem, naragsakkami kadagiti annakmi. Agpapadada a nasingpet ken masirib. Nasayaat man ta simmurotkayo ken ni Amelia, Mamang. Maragsakannak iti da Annabel ken Isabel inton makasangpetda. Mailiwak met kadagiti dua pay nga appokok. Ket kumusta met ni Christina, Mamang? Daydiay, napasnek met iti panagadalna. Ngem, adda naam-ammona nga agad-adal iti akademia. Kunak ngaruden ken ni Mamang, Fernando, maysa a soldadon sa met ti makagasat ti anakta. Saan koma pay a makiinnarem. Adda pay laeng iti umuna a tukad ti kolehio. Agturpos pay a. Dayta met ti imbaga ni Christina. Agtalekkayo kadi iti inaunaan nga anakyo. Ammona ti ar-aramidenna. Nasayaat a. O ket, kaanokayo nga agsubli idiay siudad, Mamang? Sumurotakto kadakayo, ta adda napateg nga asikasuek. Makainnilawko la ketdi dagiti appokok. Agawidak met laeng. Manipud ngamin nakanobia ti bayawmo, ay na, di metten agtalna idiay balay. Palubosanyo no kayatna ti mangasawa, Mamang. Saan pay met a naladaw. Aglalo no um-ubing ti natumponganna. Ay, dayta ngarud ket. Dandani 20 a tawen ti baetda. Ay-ayaten met unay daydiay a babai. Naggasaten ni Manong, Mamang. Ay, agpakaammokayonto a, ta sigurado a dar-ayanminto ti kasarda. Rading, sika gayam ti umaw-awag. Kasangsangpetko pay laeng. Nagadu ngamin ti ar-aramidenmi idiay pagadalan. Nabayagen a kayatko ti umawag. Ngem ita laeng a naikkanak iti gundaway. Ket kumusta ti panagadalmo, Christina? Saanka kadi met laeng nga marigatan? Narigat ti napilik a kurso, ngem anusak ta dayta ti innalak. Kabaelam dayta, ipasnekmo la ketdi ti agadal. Ket sika, kumusta ti panagtrainingmo? Narigat ti training ditoy akademia. Apay ngamin a kayatmo ti agsoldado? Napegkad ti biag ti maysa a soldado. Aglalo no maidestinokanto idiay Mindanao. Uray no sadino ti ayanmo, Gasatmon ti matay, awan ti maaramidam. Ken maysa, arapaapko ti agbalin a soldado. Sabagay, adda kabukbukodantayo nga arapaap. Koma, addanto gundaway a makapagsaritata. Saan laeng nga iti telepono. Dita Baguio koma nga agadalak idi. Ngem napanunotko a mayadayoak unay kadagiti dadakkelko. Ah, saanmo gayam a kadendenna dagiti dadakkel ken kakabsatmo? Sapay la koma ta mam-ammokto ida. Addanto latta gundaway, Rading. Adu pay nga aldaw ti dumteng. Ni Mamang ti pimmasiar idi, Papang. Naimbag, ta simmurotkayo ken ni Lola. Adda napateg nga asikasuek ditoy siudad, Christina. Nagurayka man. Adda kano met nobiomon? Ala ni Papang, ang-angawendak. Pinobraanyo met ti naistorya ni Lola kadakayo. Aggayyemkami laeng ken ni Rading, ken saan pay a soldado. Kayatka laeng met a pagisemen, anakko. Immawag idi rabii. Napaut met bassit ti panagsaritami. Dinamagko ngarud no apay a kayatna ti agsoldado. Umap-apal da Annabel ken Isabel, Fernando. Agpadata kano a nakapasiar kada Christina ken Mamang. Uray a, ta nakainiliwda met ni Lolada. Sabali met laeng a. Inton Christina ti mangpasiar kadatayo. Ngem inton bakasion, mabalin a kumuyogto pay da Annabel ken Isabel ken Christina. Ngem, mailiw kano met ti Christina nga agmula iti bangkag. Panagaapitton inton bakasionda, Fernando. Maranaandanto ti panagaapit. Uray dimmakkel iti siudad ni Christina, saanna nga ibain ti lugar a nagtaudanna. Saanna nga ibain a nagtaud iti nakurapay, Fernando. Ngem, saanta nga ammo no adda panggepna nga agnaed ditoy. Aglalo inton makaturpos ken agtrabahon. Agpakadaak koma kadakayo, Lola. Nagawis ngamin dagiti barkadak nga agpasiarkami idiay Baguio. Agpasiar wenno makipagkitaka ken ni Rading? Nabayagen a saankami a nagsarita ken ni Rading, Lola. Ngem plano dagiti barkadak nga agpasiarkaminto idiay akademia. Ay, ket mabalin nga agkitakayo ngarud ken ni Rading. Siguro. Ngem saan a ni Rading ti rantak, Lola. Ay, palubosandak kadi? Ay, ket mapanka. Masapul met nga agaliwaksayka, apok. Narigat met a no pasig nga adal lattan. Dayta ngarud ti nakapanunotan dagiti barkadak, Lola. Dua nga aldawmi met la ketdi idiay. Diak ninamnama daytoy a panagkitata, Christina. Naragsakak la unay. Nakapasiarkami met laeng ditoy akademia, ket naimatanganmi ti panagtrainingyo. Agyamanak la unay, ha? Ditoy akademia ti maysa a rinanta dagiti barkadak. Ha? Rumbeng ngarud nga agyamanak kadagiti barkadam. Ammom, mailiwak la unay kenka. Ha? Saan koma a daytoy ti umno a gundaway. Ngem, diakon malapdan ti riknak. Christina, ay-ayatenka. Rading, maawatak ti marikriknam. Ngem, agad-adalak pay laeng. Saanka met a karentaren? Ken, saanka koma a masaktan iti daytoy nga ibagak. No mabalin koma, diak kayat ti soldado a pakiayan-ayatan. Ni, ay, kasla metten imbagam a saanak a maikari. Saanka a kayat nga upayen. Ngem dayta koma ti pagpampanunotam. Nupay ibagbagak daytoy, saan a siak ti makatubeng iti arapaapmo. Sika met gayam ti ibagbaga ni Lola a sangailik. Uray gayam dandanin panagserra ti klase, makumikomka latta iti pagadalanyo. Kuna ni Lolam, kanayon kano a marabianka a sumangpet. Adu ngamin ti nasken nga ikamakamko. Sa panggepko ti agbakasyon idiay lugarmi inton agserra ti klase. Mabalin kadi ti sumurot? Kayatko a maam-ammo dagiti dadakkelmo. Sakbay a maidestinoak idiay Mindanao. Ay, idiay gayam Mindanao ti pakaidestinoam. Good luck. Kiddawek nga ikarkararagannak koma. Sapay koma ta mailisiak iti piggad kabayatan ti kaaddakto idiay Mindanao. Saanko pay a kaya nga ayat ni Christina. Ngem tarigagayak a maam-ammokayo a dadakkelna. Pakaidayawanmi nga agasawa ti pannakaam-ammoni kenka. Agyamankami ta naanusam ti immay ditoy nasulinek ken nanumo a lugarmi, barok. Magustuak ti lugaryo. Naulimek. Presko ti angin. Awan siguro ti mapaspasamak a riribuk ditoy. Dayta ti mabalinmi nga ipannakkel. Nupay no dadduma, saan met a maliklikan ti panagririnnikiar dagiti mammartek? Sigun ken ni Christina, agbayag kano ditoy lugaryo. Iliwennakami kano a dadakkelna ken dagiti kakabsatna. Ad-adda ngamin nga idiay siudad ti pagnanaedanna. Ah, kasta kadi. Umun-unaakto lattan ngarud nga agawid. Nasken ngamin nga agsaganaak iti pannakaibaonko idiay Mindanao. Agan-annadka, barok. Napeggad ti lugar a pakaidestinuam. Naragsak ditoy. No mabalin la koma nga agnaedakon ditoy. Idiay ngamin siudad ti ad-adda a dimmakkelam, Christina. Ngem pudno kadi a naragsakka met laeng? Manmano a makadennakayo ken ni Papang ken dagiti kakabsatko, Mamang. Ngem adda makitak a liday kadagiti matam. Mamang? Adda kadi pakainaigan ni Rading? Maawatanka, anakko. Gagangay ti kas kenka iti makarikna iti ayat. Saanko a maawatan daytoy a marikriknak, Mamang. Impasigudko ken ni Rading idi nagdaton kaniak. Diak arapaap ti makiayan-ayat iti maysa a soldado. No kasta, awan panagayatmo kenkuana? Mama. Oh, apay a dika makasungbat? Nasingpet ni Rading. Saanka nga agbuteng no ania dayta a marikriknam. Bay-antayo pay laeng a pagsaritaan dayta, Mamang. Ipasnekko pay laeng ti agadal. Kasanon daytoy, Amelia? No agpaut daytoy a bagyo, madadael la ketdi dagiti mulatayo a mais. Sapay dadakkelen dagiti bungada. Ken inton maminsan nga aldawen ti panagturpos ni Christina, amangan no saantayo a makadar-ay. Sapay nagkarita kada Annabel ken Isabel. Uray awan makukuartata, agkukuyogtayo kada Christina ken Mamang nga agpasiar idiay Baguio. Agturposen iti kolehio ni Christina. Mabayag pay met da Annabel ken Isabel ta nagsardengda iti makatawen. Gapu dayta iti kinarigat ti panagbiag. Ken marigatanda iti panagadalda. Aglalo ken ni Isabel. Timmulad ngamin iti kurso ken ni Christina. Uray ta saan met unay a napigsa ti angin, innak man laengen tebbaen dagiti natangkenanen a binulig ti saba. Ket no pumigsa manen ti angin ken tudo, saankan a rummuar. Amangan no ania pay ti mapasamak kenka. Bareng madar-ayantayo met laeng ti panagturpos ni Christina. Apay a saanka a matimtimeg, Rading? Kumusta ti destino? Nasayaat met. Nupay nariribuk. Christina, nadlawko nga itay sinabatnak iti ridaw, saanka a naragsak. Ninamnamak a ti pamiliak ti dimteng. Kimmapsut metten ti bagyo. Ngem amangan no saanda a madar-ayan ti panagturposko inton bigat. Inkarigatak ti nagbakasyon tapno madar-ayak ti panagturposmo, Christina. Agyamanak. Kasta ti kinapategmo kaniak. Sawem koma no ania ti aramidek tapno maaklonak. Ngem nasken kadi a kiddawem nga agikkatak a soldado? Rading, kabaelam kadi ti agikkat a soldado? Kasapulan kadi dayta iti kondisionmo? Ammom nga ay-ayatenka unay. Napateg met ti kinasoldadok. Agpada ti panagayatko kenka ken ti kinasoldadok. Saannak ngarud nga ay-ayaten. Kasano no aklonenka? Kalpasanna, kabayatan ti kaaddam iti gubatan, Ammom kadi ti kasakitna daydiay mapanawan a saanton a masublian pay? Christina, saan koma dayta ti panunotem. Ngem, kayatna kadi a sawen dayta? Wen, Radi. Nabayag a tiningitingko ti riknak. Talaga nga ay-ayatenka. Ana, agyamanak la unay, Christina. Naragsakak iti daytoy a panagbakasionko. Saan laeng a gapu ta madar-ayak ti panagturposmo. Ngem ketdi, gapu ta inaklonmon ti panagayatko. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Adda ngata agbiahe a lugan. Namnamaen ni Christina a madar-ayantayo ti panagturposna. Malidayan la ketdi no saantayo a makapan. Ikarigatantayo a. Uray mangipangpangta pay laeng ti dakes a panawen, inkarigatantayo ti nagrubbuat. Mailiw unay da Annabel ken Isabel iti kabsatda. Ken napateg kadakuada ti idadar-aytayo iti panagturpos ni Christina. Umap-apalda kenkuana. Kayatda kano ti agbalin a kas kenkuana. Sapay koma ta mapagadaltanto met ida. Ikarigatak. Uray kasano ti kinanumok, kayatko a maipaayan iti nasayaat a masakbayan dagiti annakta. Saanakon a nailem ti marikriknak ken ni Rading. Talaga met nga ay-ayatek unay. Ti la ngamin kinasuldadona ti nanglapped idi kaniak. Sapay koma ta mailiklik iti pegkat inton agsubli manen iti destinona. Nasaysayaat koma pay no saanen nga idiay Mindanao ti pakaidestinuanna. Nadlawko ti kinaragsak ni Rading idi pimmanaw. Inaklonmo kadin ti panagayatna, Christina? Ay, wen, Lola. Kayatko koma nga agikkat a soldado. Kasukat ti panagayatko kenkuana. Ngem nariknak a no kasano ti panagayatna kaniak, napateg met ti kinasuldadona. Ay, saanmo met a mababalaw no katukad ti biagna ti kinasuldadona. Naragsakka kadi met laeng iti ayan-ayatyo? Adda kadi saan a naragsak a makiayan-ayat, Lola? Makitak ngamin ti kinaliday kadagita matam. Ay, Lola, malidayanak ngarud a mangpampanunot. Saan sa met a madar-ayan dagiti dadakkel ken kakabsatko ti panagturposko. Pumampanaw kanon ti bagyo iti lugar ti pamiliam. Ngem napigsa pay laeng ti angin. Lola, adda tao. Amangan no ti pamiliam daytan, inka kitaen. Siakon ti mangilukat iti ridaw. Sapay koma ta isudan nga agpayso. Papa, Mama, agyamanak ta naikarigatanyo met laeng ti immay. Malidayanak la ketdi no saanyo a maimatangan ti panagturposko. Ania la ketdi ti anakkon aya? Kasla ubing nga agsangit. Kasla kaano laeng idi maladaga pay laeng. Nataengan dataon. Ita pay laeng, kablaawandakan, anakko. Saan pay a naan-anay ti panagballigik, Mamang. Ken adda kayatko nga ipudno kadakayo. Ania dayta, anak? Inaklonkon ni Rading, Papang. Sapay koma ta maawatandak. Ngem saanak pay a makiasawa. Gapu ta adu pay ti kayatko nga aramiden. Nagkikitakayo kadagiti dadakkelko idi nagturposak, Rading. Ngem saandaka a nakasarita a naimbag. Ngem naipudnokon kadakuada nga agayan-ayatta. Tata Fernando, Nana Amelia, ay-ayatek unay ni Christina. Maawatandakayo. Kas kadakami ken ni Fernando, naglabasanmi met dayta. Mabalin a naistoria kenka ni Christina ti pakasaritaan ti ayan-ayatmi ken ni Amelia. Awan ti inlimedko kenkuana, Papang. Dayawek la unay ti kinasudi ti ayan-ayatyo. Kaano kadi ti panagsublim manen idiay Mindanao? Makalawas laeng ti naited a bakasionko. Makuyogkayo pay laeng iti panagpasiaryo idiay Baguio. Idiayton nga agrubbuatak nga agsubli idiay Mindanao. Ammok a napeggad ti biag ti maysa a soldado. agan-annadka koma. Agyamanak la unay, Nana Amelia. Agan-annadak para ken ni Christina. Ala, ituloyyo ti agsarita nga agayan-ayat. Ta agkasaritami man ni Mamang. Saanmi a sigurado no kayatna ti sumurot nga agpasiar idiay Baguio. Nadaras ti panaglabas ti aldaw, Christina. Inton maminsan nga aldawen ti panagsublik idiay Mindanao. Siguro, no mabalin, saanmo pay kayat ti pumanaw, ania? No mabalin la koma a napapaut ti panawen a panagpasiarta. Saanakon a makasurot kadakayo iti panagawidyo iti lugar ti pamiliam. Di inton sumaruno nga agbakasionka? Ngem, amangan no makumikomkanton. Nangruna no addan trabaho. Ania gayam ti planom ita, ta nakaturposka? Agpautak iti denna ti pamiliak. Ipapasko ti mangiliw kadakuada, Rading. Aginanaak a naimbag. Sa rugiakto ti agreview. Bareng makapasaak iti eksamen. Ay na, maysanton a certified public accountant ti kaayan-ayatko. Amangan no saanakton a maikari. Awanto ti agbaliw, Rading. Ken sapay koma ta makapasaak iti eksamen. Ikarkararagko a matungpalmo dagiti arapaapmo. Saan laeng a para kaniak, Rading, no di ket iti pamiliak. Naimatangam ti kinanumo ti lugarmi, Rading, ken sika ti rumbeng nga ikararagak. Agan-annadka koma. Nasayaat ta simmurotkayo ken ni Christina a nagawid ditoy, Mamang. Awan kaduayo idiay balay. Ay, kinaykayat met ngamin diay kabsatmo ti nagnaed iti balay ti kaayan-ayatna. Daydiay agdendennadan nga uray saanda pay a nagkasar. Nasayaat man, ta nakapanunot met laeng. No saan koma a nagsardeng ni Annabel, agturposto koma metten inton umay a tawen. Ay, nabagyo ngamin dagiti mulami a mais, ken uray ti kasabaan, Mamang. Sa, marigatankami iti panagadal ni Isabel. Ngem, kinaykayatna met ti kurso ni Christina. Ay, mabalin nga agmaymaysaakto idiay balay. Idiay kano met Manila nga agreview ni Christina iti panageksamenna. Oh, imbaga ni Mama nga nagkukuyogkayo kada Annabel ken Isabel nga immay ditoy karayan. Isu a sinurotdakayo ken ni Papangmo. Nagmayat ti agdigos ditoy karayan, Mamang. Naimbag ta nasapakayo nga immay ditoy. Adda pay panawenko a mangburak iti maysa a rama. Ditoytayon a mangaldaw. Nasuroken a makabulan a saan a nakalap dayta, Fernando. Nalabon la ketdi ti nakapupok a lames. Nagmayaten, Papang, Mamang. Daytoyto ti kailiwko inton addaakon idiay Manila. Ala, agsarsaritakayo. Rugiakon ti mangikkat iti pakris ti rama. Ay, kaano kadi ti panagluasmo, anak? Mabayag pay, Mama. Ipapasko pay ti mangiliw kadagiti kakabsatko. Ginanaak pay iti sumagmamano nga aldaw, Lola, sakbay nga agluasak idiay Manila. Ngem kasanon daytoy? Agmaymaysakayonton. Kabaelak ti agmaymaysa. Saan agkari kaniak ni agkelmo. Inton malpas ti kasarda ken ni Siodi, makipagnaedda kano ditoy. Sayang. Madamanto pay laeng ti panagreviewk inton kasarda. Ti napateg, makapasaka iti eksamen, Christina. Saysayaatem a lalaingem. Dakkel a dayaw dayta dagiti dadakkelmo. Wen, Lola. Kayatko nga agbalinak nga inspirasion dagiti kakabsatko. Ta arapaapda kano met iti agbalin a kas kaniak. Kumusta gayam ni Radeng? Nagsurat met a dagus idi nakadanon idiay Mindanao, Lola. Nagparbeng kanon dagiti kabusor. Ngem amangan kano no kellaat nga umatakeda. Apay a nakamulenglengka, Amelia? Mailiwka kadi ken ni Christina? Nasurok a dua bulan a nakadennatayo. Kasla ad-adda met a mailiwak. Manipud ngamin ubing, saantayo unay a nakadendenna. Mabalin a makumikom itan nga agribribio. Bareng masangono ti agsurat. Tapno kumustaenna ti kasasaadtayo. Ni ngata Rading. Uray kaayan-ayat pay laeng ni Christina. Maseknanak met iti kasasaadna. Sapay la koma a, ta mailiklik iti peggad. Dayta met ngamin ti kinayatna. Imbag ta adda telepono ditoy pagab-abangak, kabayatan ti panagreviewk ditoy Manila, Rading. Isu a naawaganka. Ket kumusta ti panagreview? Marigatanak ngarud. Kanayonak a marabian. Kas ita, sangsangpetko pay laeng. Ammok a kabaelam dayta. Masiribka, Christina. Agyamanak iti panagtalekmo kaniak. Ngem mabiit laeng. Baliktad sa a. Sika koma ti rumbeng a kumustaek. Sumagmamanon a lawas a natalinaed ditoy destino. Nabayagen a di rimmaut dagiti kabusor. Ngem, nakaalertokami a kanayon. Amangan no kellaat a lumib-atda. Nagtibbaayok iti dayta nga imbagam a. Diak koma kayat ti agipadamag kenka. Ta ammok a madanaganka laeng. Ket, agulbodka kaniak? Nasaysayaat a maammoak ti kasasaadmo. Ay-ayatenka unay, Rading. Ket diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Saan pay met a nakapagkasar ti kabsatmo ken ti kaayan-ayatna, anakko. Isu nga agmaymaysaak a idiay balay. Nasayaat a napanunotyo ti immay ditoy, Mamang. Dayta laeng, kanayon met nga addakami iti bangkag. Addan sa pay tarakenyo? Adda tallo, Nanang. Saan a problema ti pangalaan iti kanenda. Ta adu ti ngalog ken tigi dita bakir. Pagsarsaritaanmi ngarud ken ni Fernando a padasenmi ti agpangganakan. Nasayaat a ta nakapanunotkayo a mangala iti nayon iti pangalaanyo iti pagbiagyo. Dakkel ngamin ti gasgastosen da Annabel ken Isabel, Mamang. Ay, agasem ngamin ta kolehioda nga agpadpada, Amelia. Ala, saan a bale. Inton makapasa iti eksamen ni Christina, addanton pagtrabahuanna. Makastrikton ti kayatko a sawen. Makatulongto kadakayon. Makaturposto met siguro ni Isabel, Mamang. Ni Annabelto laengen ti problema. Ni Christina gayam ti kasarsaritayo iti telepono, Mamang. Kumusta kanon? Siak man met ti makisarita kenkuana, Mamang. Mailiwkamin iti anakmi. Hello, Christina. Mamang! Nangngegko ti timekyo ken ni Papa kabayatan ti panagsarsaritami ken ni Lola. Wen, addakami ditoy ta kasar ni uncle mo inton bigat. Saankan sa met a makabakasyon? Makaawidakto inton malpasak nga agreview, Mamang. Sayang ngarud. Dayta panagreviewm ti ipamaysam, anak. Sapay koma ta makapasaka. Wen, Mamang. Ket dagiti kakabsatko gayam? Ay, kimmuyogda ken ni uncle mo iti balay ti pakiasawaanna. Ni papangmo ti adda iti abayko. Kayatmo a makasarita? Ay, sige, Mamang. Ipasublatyo ken ni Papang ti auditibo. Uray timekyo la ti mangngegko. Ala, kasaritak man ngarud ni Christina. Uray apagbiit laeng. Ha, kanalbuong. Ay, no kasta, amangan no adda kabusor. Ha, naglinged dagiti kakaduak iti kasamagan. Sapay manmano ti kabalbalayan iti daytoy a paset. Diosko, tarabayennakami koma iti daytoy a pannakaipasungalngalmi manen iti ranget. Simmangpetka met gayamen, Christina. Nalpas kadin ti panagreviewm? Nakaeksamenak pay ketdin a, Lola. Makaangasakon iti nalukay. Mainanaan met laengen ti utekko. Ket agawidka kadi a mangiliw kada papang ken mamangmo? Dayta ti planok, Lola. Saankayo kadi a sumurot? Saan siguron, ta adda pay la napateg nga asikasuek. Sige. Ilippasyo pay dayta, Lola. Iliwek ti pamiliak. Inton makasublitayo ditoy, agsapulak iti pagtrabahoak. Uray awan pay ti resulta ti panag-eksamenko. Ngem ad-adunto ti napintas a gundaway kenka inton makapasaka. No mairuarmo diay eksamen ti kayatko a sawen. Amangan no agsublikanto pay ketdin idiay siudad. No adda la ketdi mastrek a kapagtrabahoak ditoy, Lola. Saanak koman nga umadayo kadakayo. Abusta adayoak kadagiti dadakkel ken kakabsatko. No awan ti naawatko a surat iti maysa a kompania a nag-applyak sakbay a nagawidak idiay probinsia, dikami koma pay nagsubli ken ni Lola. Ay, nagrigat la ketdin ti makitsinda, nagadu a tao. Urayak la maulaw. Adda kadi met laeng nagatangyo a pagiwarnak, Lola? Adda. Daytoy. Kellaat a nagtimbayo, a. Saanak sa met a nakapasa iti eksamen. Kitaemon, a. Lola Carmelita! Adda naganko! Maysaak kadagiti nakapasa! Agpayso, apo. Nang kitaek man. Lola! Ayanna dita? Ay, dayta! Ay, apo, kaya kablaawanka. Ay, maysakan a CPA! Diyos ko! Agyamanak ta impangagyo dagiti ararawko. Maragsakan la ketdi dagiti dadakkelmo no maammuanda daytoy, apok. Ngem kasano? Kagapgaputa laeng idiay. Idulingko daytoy a pagiwarna tapno adda pakalaglagipak. Nasken nga agawidta manen, Lola. Uray siak lattan no kua. Mabiit laeng. Ania daytoy parupa a padamag ti pagiwarnak? Naambus dagiti soldado. Diyos ko, amangan no nairaman ni Rading. Ay, agurayka. Sadino ti nakapasamakan dayta nga ambus? Basaem, a. Mabiit laeng, Lola. Basaek. Saanak la ketdi a nagbiddut. Iti daytoy a lugar ti nakaidestinuan ni Rading, Lola. Amangan no nairamraman ti kaayan-ayatko. Ket, Rading! Apo. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Arigna kapampanaw laeng da Cristina ken Mamang. Kayatmo a sarunoen a dagus ida? Apay, mailiwka kadi manen iti anakta? Ay, diak ngarud maawatan toy marikriknak, Fernando. Kellaat a simmiplot iti panunotko ti anakta. Amangan no kasapulannak idiay. No ania la ditan ti mapampanunotmo, adda met ni Mamang a kaduana. Nakasangpetda met la ngata a nasayaat ken ni Mamang. Saanta a maliwayan ti agdengngeg iti radio. Awan met ti naipadpadamag a nadisgrasia wenno na-hold up a lugan. Ay, ad-adda la ngarud a madanagannak iti dayta nga ibagbagam. Sarungkarak ida ken ni Mamang. Ala. Adda met la gagarak idiay. Agkuyogta ngaruden. Uray umunaakton nga agawid. Ad-addan a diak makainna. Kalpasan a nabuyak iti telebision a maysa ni Rading kadagiti grabe a nasugatan. Adu kano a soldado ti nagsanggasat iti pannakatambangda. Daytoyen ti kinabutbutengko a mapasamak. Kaayan-ayatko pay laeng ni Rading. Kastoyen nga agdandanagak. Dayta gayam ti kayat a sawen ti nagparikna kaniak. Ket ania ngaruden ti madamag ken ni Rading? Sakbay a dimtengkayo ken ni Papang, Mamang, immay ti maysa a kabsat ni Rading. Naiyakar kanon iti dakkel nga ospital ni Rading. Ania kadi a talaga ti kasasaadna? Grabe kano dagiti sugatna, Papa. Daw-asek ti kabsat ni Rading idiay lugarda. Kumuyogak kenkuana. Ti nasayaat, Amelia, kuyogem laengen ti anakmo. Dayta koma met ti ipakadak kenka, Fernando. Kasapulannak ti anakko. Naimbag laengen ta immaykayo, Papa, Mama. Diak ammo no ania ti aramidek. Agyamanak ta nakapuotka met laengen. Kakaasi ti langam. Nagadu a sukatmo. Dimi namnamaen ti pannakatambangmi, Christina. Linib-atdakami dagiti kabusor. Naimbag laengen ta naispalka. Manangngaasi ni Apo Dios. Baro a biag kaniak daytoy. Kaduak ni Mamang nga immay ditoy Manila. Ania la ketdin a pannakairanranana. Nakaragragsakak la ketdi iti pannakabasak a nakaruarak iti eksamen. Oh. Kablaawanka. Kunakto pay a kabaelam. Mabutengak iti daytoy a napasamakmo, Rading. Amangan no inton sumaruno ket. Maawatak ti kayatmo a sawen. Ngem pangngasim, saanmo koma a kiddawen ti panagikkatko a soldado. Kasano ngarud, Mamang? Matuloy kadi pay ti isusurotyo kaniak? Ipasiar la kano ni Christina ti asawak, santo agawiden. Ammona met a kumuyogak kenka, Fernando. Saanmo a masango ti mangasikaso kadagiti annakmo ta makumikomka iti bangkag. Tunggal malem laeng ti Biyernes nga agawidda. Ta narigat pay laeng ti sumrek a lugan idiay lugarmi. Urayen. Awan met la ti ar-aramidek ditoy balay. Tumulongakto lattan idiay bangkag. Kababain kadakayo, Mamang. Ay, mapadasak metten ti tumulong no umayak idiay, di. Ngem nataengankayon. Siakto pay, addan mariknak iti bagi. Natuok ngamin ti trabaho iti bangkag. Saan a bale, inton makaturpos amin nga annakyo, nanam-aykayton. Saanko a pampanunoten ti panagsupapakda, Mamang. Ti napateg kadakami ken ni Amelia, maipaayanmi ida iti nasayaat a masakbayan. Ala, isaganak ngarud dagiti aruatek nga itugotko. Ta inton makasangpet ni Amelia, agawidakto met laeng ditoy. Ala, no mabisinka, makaammoka a mangkita iti ref iti mabalinmo a meriendaen. No adda pay nalipatanyo a gatangen, Mamang, agsublitayonto inton makapangantayo. Adu la unayen ti nagastosmo nga ipasarabom kadagiti kakabsatmo. Amangan no naibusen ti kuartam. Nawadwad ti impabalon ni Lola a kuartak, Mamang. Kakaisuna a makapasiarkayo ditoy Manila. Ita la ngarud a makapanganak iti kastoy a restaurant. Nagibas ti inordermo a kanenta. Nangina met. Manmano ti kastoy a gundaway, Mamang. Ania ngarud ti planom, balasangko? Ania gayam ti kuna ni Rading? Napateg kenkuana ti kinasoldadona, Mamang. Agbayagak ditoy Manila, kalpasan a maitulnogkayo iti terminal. Mapanakto agpasiar iti kompania a nangsurat idi kaniak. Nagasatka, anakko. Kapaspasam laeng iti board exam, addan a dagus pagtrabahuam. Sakbay a naammoak ti resulta ti eksamen, Mamang, addan naawatko a suratda kaniak. Ngem, ditoy Manila nga agtrabahoka. Ad-adda a mayadayoka kadakami. Wen ngarud, Mamang. Ni Lola ti pampanunotek. Maikawaakto la ketdi. Maysa laeng ti tawenko idi innalanak iti dennayo. Simmarunoka met gayam a dagus, Amelia. Addaakon ditoy, isu nga agtalinaedak ditoy agingga iti diak mauma. Manusanyo la ketdi ti klase ti panagbiag ditoy, di makipagnaedkayo kadakami agingga iti kaykayatyo. Wen, ina. Ket, kumusta dagiti agayan-ayat, Amelia? Agpapaimbag pay laeng ni Rading. Agsubli kano iti destinona. Talaga a napateg ken ni Rading ti kinasoldadona. Ket ni Christina ngay? Agbayag kano idiay siudad. Agingga ngata a di maimbagan ni Rading. Amangan no mangrugi payen nga agtrabaho idiay. Ay, talaga a naikeddengnan nga idiay siudad ti pagtrabahoanna no kasta. Ala, no kasta ti kayatna, awan ti mabalintayo. Uray ta awan met ti adu nga ar-aramidem idiay bangkag, aginanaka pay laeng. Umad-adun ti sakit a mariknak iti bagik, Amelia. Uray sika, madlaw a timmaengkan. Nakalaslasbangka idi nagam-ammota, kaubingam. Ket dumano metten ti tawen dagiti annakta. Amangan no saan a mabayag, agapukotanton. Adda kano metten nobio ni Isabel? Ay, saan a dakes. Saan pay la ket a makiasawa. Agturposen ita a tawen ni Isabel. Sumaruno metten ni Anabel. Uray ipulangkonton ti biagko, Amelia. Basta makitak la ketdi a nasayaat ti pagbanagan dagiti annakta. Ania kadi dayta a sasawem? Napaut pay ti biagta. Manangaasi ni Apo Dios. Nakaadok ti kinnanko. Agyamanak iti panangilibrem, ha? Rading, saan kadin nga agbaliw ti pangngeddengmo? Christina, saan koma a daytoy ti pagsubanganta. Maawatanka. Saanka nga apaen. Gapu laeng iti daytoy a banag? Nasurok a makabulan a nagpaimbagak. Nailibrenak pay, sakbay nga agsubliak idiay destino. Agan-annadka koma, Rading. Laglagipem nga addaak ditoy nga agur-uray kenka. Namnamaem, iti sumaruno a panagkitata, sibibiagakto pay. Ikarkararagannak koma. Ket sapay koma ta agballigika met kadagiti arapaapmo. Saan laeng a para iti pamiliak ti balligi. Pasetkan iti arapaapko, Rading. Nupay apagbiitak laeng, Papang, Mamang, ti napateg, mailiwkayo. Madamdama laeng, sumangpeten dagiti kakabsatmo. Maragsakanda la ketdi a makakita kenka. Adda kano ibaga ni Isabel kenka. Ania kano daydiay, Mamang? Dandanin ti panagturposna. Kayatna nga addakanto. Ay, dayta ngarud. Saanko a maipasigurado dayta. Makumikomak ngamin iti trabaho. Addakayo, annakko. Ay, naimbag man ta adda pay nalugananyo. Adda ni manangyo, Christina. Ay, adda kano dagiti kakabsatko, Mama. Kayo. Oh, Fernando. Addakayo gayamen. Dandaniak makasangpeten ditoy, ta dimteng ti jeep a nagluganan da Anabel ken Isabel. Ay, ay. Ay, agut-ot manen. Sumro manen ti rayumak. Nagkitakami ken ni Anabel idiay Manila, Papang, Mamang. Saankami a nakapagkuyog a nagawid, ta madama met ti panagreviewna. Ket ni Isabel, agdua a lawas metten a saan a nagawid. Makumikom kano idiay eskuelaanda. Agturpos metten ita a tawen. Agbalindanto met a CPA a kas kaniak. Adu pay ti magastos a kuarta. Naimbag ketdi a. Ta dandanin mabalin nga ilako dagiti burias dagiti dua a pangganakan. Napigsa a panguartaan ti panagtaraken iti baboy, Papang. Well. Adda isalsaldada gayam a bangkag. Saldagatang kano. Mayda intangad, ta ammoda nga adda ig-igamanda tao a kuarta. Ngem dakkel met ngarud ti gasgastosen dagiti kakabsatmo. Tumulongak iti magastos da Anabel ken Isabel, Papang, Mamang. Uray, ta agkitakaminto ken ni Anabel inton agsubliak idiay Manila. Ket daydiay isalsaldada a bangkag, siakon ti makaammo. Ay, ket nasayaat a balasangko. Adda kadi naitugotmo a kuarta? Agkuyogkaminto ken ni Isabel a mapan idiay kabisera, Mamang. Mangiruarak ti kuarta iti bangko. Isunton ti mangiyawid. Bareng masurungkarak ni Lola. Mailiwak la unayen kenkuana. Dadakkel gayamen dagiti mais ditoy bangkag a sinaldaan ni Christina, Fernando. Dandanidan saan a agsabong. Nadam-eg ngamin daydiay a paset ti bangkag a kagapgapu ditoy ni Prudencio. Agbabawi ngata a nangisalda iti bangkagna. Masayangan. Ngem kasapulanna kano unay ti kuarta idi insaldana. Amangan no sakaenna met laeng. Napintas ngamin ti lokasion toy bangkagna. Mabalin pay a pagbalayan. Sayang a no pagbalayan. Nadam-eg daytoy bangkagna. Nalabon ti ap-apitenta. No saanka koma a nagbakasyon, agawidak koma. Nakaalaak iti napaut a bakasyonko. Kalpasan ti panagballigimi iti operasionmi, naikkankami iti napaut a bakasyon. No ania ti kunam, agkuyogta iti panagawidmo. Agyamanak, ta awan ti dakes a napasamak kenka. Ay, wen gayam. Adda koma ibagak kenka. No mabalin, tulagentan ti panagkallaysata. Ania? Oh, saanka kadi pay a nakasagana? Nakasaganaka kadi nga aggikkat a soldado no kas pangarigan? Dayta kadi manen ti kiddawem kaniak? Christina, palubosannak koma a makapagserbi iti pagilian. Saanka kadi nga agawid idiay lugaryo? Dayta koma pay ti kayatko nga ibaga kenka. Kayatka nga ipasiar idiay. Iliwek koma ni Lola. Umaynakto danonen idiay. Kalpasan ti panaggaputa idiay lugaryo. Agkuyogtanto iti panangiliwko iti pamilia. Christina, apok. Manipud simmangpetka, kasla maikulkulengka. Pampanunotem kadi ti napanawam a trabahom? Napaut ti naipaay a bakasionko, Lola. Maipapastayo ti aginniliw. Adda pakariribukak. Ania dayta? Kayaten ni Rading nga agkallaysakami. Addakayo met ngaminen iti umno nga edad. Dagiti dadakkelko ti pampanunotek, Lola. Adu pay ti arapaapko a kayatko nga ipaay kadakuada. No maipanggep iti panagsupapakmo kadakuada, maawatandaka met ngata, apok. Maysa metten a CPA ni Annabel a kas kenka. Oh, madama met ti panagribribyo ni Isabel. Lola. Maawatandaka dagiti dadakkelmo. Kayatmo kadi a tulongankayo ken ni Rading a makisarita kadakuada? Nasayaat man ta nakabakasionka, Rading. Kumusta diay destinom? Nasayaat met, Tata. Nagballigikami iti operasionmi. Ngem adda sumagmamano a nakalibas. Ay, Christina, nagsayaat la ket koma no nagdadanonkayo nga agkakabsat. Ngem adda met ni Isabel idiay Manila nga agribribyo. Nagasatkayo a nagannak. Agpapadanton a CPA dagiti tallo a babalasangyo. Dayta la unay ti pakaragsakanmi, barok. Uray nanumo laeng ti panagbiagmi. Papang, Mamang, adda koma ibagami ken ni Rading kadakayo. Ania dayta? Napateg sa ketdi. Rading. Siakon ti mangibaga kadagiti dadakkelmo no apay a simmurotak ditoy lugaryo. Nagtulagkami ken Christina nga agkasarkamin. Ket kiddawenmi ti pammalubosyo. Ania? Makikasarkan, Christina?